Sosyete her yerde, her zaman yanında. Sosyete pazarcı, kalite ve marka. Sosyete her yerde, her zaman yanında. Sosyete pazarcı, kalite ve marka. Gör hadi keşfet hepsini, gez dolaş sosyeteyle. Abone ol, fırsatı kaçırma, zilleri açmayı unutma. Pazar mı mağaza mı? Ey, açalım mı söyle tezgahı. Sosyete bu işin seyyahı, görsen de bizde fiyatları. Evet, Kapalı Çarşı'dan doğru gidiyoruz. Uzun zamandan beri yorumlarda abi Kapalı Çarşı, abi Kapalı Çarşı'dan görmek istiyoruz. Gelmeyeli kaç zaman oldu, hiç görmedik. Bize orayı da göster. Şimdi Kapalı Çarşı'ya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Burası Beyazıt Meydanı. Ve turist de var. Yok değil arkadaşlar. Turist de var. Hatta şimdi bir kafile de göreceğiz. Bana bak. Şimdi burada bir ışık olayı var. Bir düzenleme yapmaya çalışayım arkadaşlar. Çarşı kapı girişi. Burası Çemberlitaş değil, Çemberlitaş sonda. Burası işte Gedikpaşa'dan gelirkenki giriş, çarşı kapı girişi. Abi eski güzelliğini yitirmiş burası ya. Şimdi yorumlarda duyar gibiyim. Çeşitleri niye göstermiyorsunuz? Gördüm seni. Ya ayrı büyük hasarlı, büyük para anladın mı? Bir de adam şunu diyor.
Hayırlı işler diliyorum. Eyvallah. Karta mı gidiyorsun? Tamam. Burada çocuklar var. Ben sana oraya gittim fotoğrafı atayım. Tamam. Burası da Nur Osmaniye kapısı çıkışı. Arkadaşlar karşıda Nur Osman Caddesi var. Sanat Belediyesi'ne Nusret Et. Nusret Et tek bir hareketiyle şu anda birçok yerde kaliteli eti insanlara sunuyor. Hacı Osman. Çok acele ediyorsun. Allah Allah. İcraat oldu mu? Oldu mu icraat? Emniyet müdürü müydü? İl Emniyet Müdürü. İl Emniyet Müdürü. Memnun oldum.
Arkadaşlar kapalı çarşıyı gez gez bitmez. Eski ruhu olmasa bile, eski esnafları olmasa bile burada satışa devam. Ama şu bir gerçek, eski özellik yok. Şurada dövizci vardı, şurada. Orada dövizci vardı. Halıcılar Caddesi. Halıcılar Caddesi'ne bir girelim. Ondan sonra çıkarız. Abi her zaman Orhan diyor boku moku yok. Abi şaşırıyorum çünkü öyle bir şey ki burası çok büyük bir alan. Hani Günde 3 kere yapacaksın onu. 10 gün. mesela bir tane boş yer var. Burası da tadilatta. Geri kalan her yer dolu. Her yer dolu. Burası da tadilatta. Arkadaşlar bir döner kokusu var. Hakikaten beni çocukluğuma götürdü. Oturun oturun. İçi nasıl taşı?
Bu yolda Mahmut Paşa Yokuşu'na giriş arkadaşlar. Evet, videomuzu yavaş yavaş bitiriyoruz. Kapalı Çarşı şimdilik buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmadıysanız lütfen abone olun.